Восточный космодром Танкеппит Союз и Кира ракета-носитель Ультюркедерин Курдеген Гамин 16 күнеттен бүлі луғығыр сағыламмыта. Ол Курды Курос Космос Корпорация Берестебетелері айлға қырыстыбылын специалистері тенне бұғыр сулыс пабайестыры кыттылақ рабочий бөлік күн бүгін көстібіт 9 әттігі құмы үлетен сағалатылар. Александра Хабычарова салғыр. Курдык бастан ута рабочий бөлөк бюллетеньер бир түлөтүнөн көтөн ракета-носитель 214 түркейдерин чопчук анна сыталларын белете биттере. Фрагменттер ырак уюрга көстөн специалисттер бир түлөт түхерсирин эмие билимне биттере. Үгілет нехелегеттен сетті оған етене 90 километр тейтші түйетіл түркей көхінне. Маннатулалы рейге тұрғын контроллағын сир қырсыттан боробалары ұлы үлете ұтылынна. 400 в час. Нормально. Радиационный замер на примерно 2 метрден 1,5 метра. Он на бирке фрагмент. Хасын, өйін, әме үлебаратуру, астарной фрагментарына. Специалистар фрагментары хазда часка арардылар, етенне әттіктері мүнер контейнердаргар бүлі қоратыгар келлердилер. Бүлі селегер күн бүгін барта 11 әттік көхінне, 10 тон көрдүр тахар үлі бұй бүтер дере салғаныға.